Bia kɛ mal gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Language School, banɛ kuën gua̱a̱th ɛmɛni kɛ kɛn ti̱ti̱ni. Lesson ɛmɛ ɛ lesson kä nɛy tin kɔn dɔ̱ŋ nhɔk ɛn ɣöö dee raan derɛ thok derɛ jɛ ŋa̱c. Deri kuën deri ŋa̱c. Nɛmɛ ɛ mat bani tin cɛk jɔwdiɛn kɛnɛ bani kɔn cɔl kɔn kɛ bani yuali. Bani ti kɛn kiɛ kɛ very important ɛlɔ̱ŋ, mi ci kɔn wi̱c kɔn kɛ ta̱a̱ daan dɔ̱ŋ dee raan derɛ kɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Nɛmɛ bɛ la kuën daan dee raan derɛ kuën kɛ jɛ. Ala kuën guayɛ, mi ji̱ ram mi nhɔk go̱o̱r dɔ̱ŋ deri kuën go̱o̱r jɛ bi nɛmɛ bi ti̱i̱t ɛmɛ. Nɛmɛ bani tin cɛk jɔwdiɛn ti wee piny tini kɛ bani tin cɛk jɔwdiɛn ɛ tuɔɔk gua̱a̱th ɛmɛ bee piny ɛn kɛɛliw kɛ bani tin cɛk jɔwdiɛn gua̱a̱th ɛmɔni. Ti̱ti̱ni gua̱a̱th ɛmɛ ɛ tuɔɔk ɛ nhial ɛ wä kui̱c ɛmɛni bi kɔn ɛ jek ɛn ɣöö kɛ bani tin cual kɛ i̱ bani yuali kɛnɛ rɛy bani ɛ ben kä jɛn kɔn rɔ ɛmɛ ɛnɔ. Gua̱a̱th ɛmɛ mɛn go̱o̱r lo̱ŋ ɛnɔ bi remember, a duɔ̱ɔ̱p daan ɛn deri ti̱ti̱ deri kɛ ŋa̱c kɛ jɛ, mi ji̱ ram mi beginners, kä go̱o̱r jɛn deri thok deri ɛ ŋa̱c, and then deri ti̱ti̱ deri kɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ gɔw kɛ kɛ ji̱, kiɛ ni ram mi go̱o̱r thok Nuɛr ɛn ɣöö derɛ jɛ ŋa̱c. Canɛ mi tɔt mɛn kuɛn gua̱a̱th nɛmɛ cuali wa, ɛnɔnɔ. Kä pek ti nhial ɛ nɛmɛ a, wa, ce̱tkɛ wa, a cuali wa, ä, ce̱tkɛ wä, nɛmɛ ɣä, ce̱tkɛ wä, o, cuali o, o, wo, o, wo, ɛnɔ, a wä nhiam. Bi go̱r ɔ bi rɔɔdɛ kɛp kä. Ya, gua̱a̱th ɛmɛ, ce̱tkɛ ya, ce̱tkɛ yä, ya, ya, yo, yo, yo. Ɛnɔ. Nyɔk piny gua̱a̱th ti kɔn kɛ ba, ba, bä, bä, ba, bo, bo, bo. Ɛn cuali bo. Kɔn kɛ bɛ, kɛ bɛ. Ɛ wee wee nɔ ti diaal a ti. Bi go̱r bi rɔɔdɛ ŋi̱eec kɛ kɛ ti̱ti̱ni, kɛn diaal bi wee thi̱n, bi rɔɔdɛ ŋi̱eec kɛ kɛ, kɛ duɔ̱ɔ̱p daan dɔ̱ŋ dee thok dee ri ŋa̱c kɛ jɛ. Nyuɔ̱th kɛn yɛ clue, duɔ̱ɔ̱p daan dee duɔ̱ɔ̱r dee ri kuɛn kɛ jɛ nɔnɔ. A jɛn duɔ̱ɔ̱p daan la raan thok la ja ŋäcɛ jɛ bi bani bi mat yɛn bi ŋa̱c, yɔ, bi ji̱ luäk kɛ kɔrɛ mi ci ta̱a̱ daan dee käk kɛ ci ŋa̱c.